Amen. Siapa no tom bilbel, tom kei leh duangsaih cih la piang lo ding teh. A tom pen Pasian hehpihna. Amen. Tuni General Secretary la dawng ning, request in, kei zong ka bel lungkim nai. Nungak ka dong pai a ci, i sama sa. Ka kute duangsaih. Na sak ka pen nih vei dan le a tawng. Siapa no pen Pasian zak mahmah, a zak mahmah. Amah pen tei ci tak a lu tei khat pen. Hei lei ah ka pai lai ua. Ko siapa no tu gen ngai na ge kam ka dia. Pau, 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 pau. Pau no mau min lo pau lo ta. Tate a ngaihsutna pen idea tuamtuam nei hi ei i pa pen na sel. Lupi sama a aw zong hoih hi lai. La phuah zong siam, lam kammal te hoih sai. Ina a mi mawngmawng lo ka thiam a. A neu a sunga pa pen na sia. Amen. A sunga pa pen na sia, a kithunna bung pen a neu ka bek. A sunga pa pen lian zong pil zong cim. A yang ina a bung pen saih pha lo. Ai tu pen saih ta. Amen. A saih lam tu na man. Tente la pa te siam bang te. Nang na gen nop tu gen na bang te. Na la te gel van diau le. Oh, siama siamai. A si lai a, a la kuat te bang te bang te sa. Ciamai, ci dia dia se na. I mittui, i mittui bang a luang kawm a ngai na. A sia min pen sia bang lo pen tua kipan a phawk hi, a zat mahmah khat ahi lam. I manpha mahmah khat ahi mi sungah om hi ci na gen bang. Khut beng na bang khat beng bang. Lungdam hi, siapa pen hong gengen ciangin ah mi maimai ahi lo lam tel semsem ing. Mipil, mi minthang ci khawng, mi siam ci khawng a thei tete pen mi maimai lo hi. Pasian in thupha pia in ah, a mel et in ah pulpit khawng koih toh ziau ding pen mi tampi in koih khol lo kha ding hi. Ahi zongin ah amah pil ahih manin hong koih toh hi. Halleluiah. Mi maimai lo hi ci khat vei zahtakna pia lai hang. Khut beng na tawh khat vei. Halleluiah. Tua Topa zong sang ni cih tawh kisai in ah, ka gen nop khat ah, a zong sak lai ding zong hon khat om hang in ah. Tuate zong sak lian hi lawm lo. A zong sak nuamte zong i daih theih nadingin. Mi kim in Topa zonsak ding hi zenzen nawn lo ahi lam zong thei a. Khual i zin ciang ahi zongin, inn pan i paikhiat ciang ahi zongin ah, kei zi nei hing, pasal nei hing, innkuan nei khin ing, ci-a Topa hong a zong saksak nawn lo ding zong Topa in thupha pia ta hen. Salamu ten khut la, kuaman la. Tua leh Topa zong sak nuam ten khut la, ken mi na lam ziau ding sak, phaksa ka la le. Kei bek. Mawng bang ma a ka sa bawng bik kicite tua a sungte tua kithuah ziau a kiteng hi. Bawlung sui a kipuang phingpheng pen biakinn sung kilut ziauziau. A kong tua khua kimawl lai khua sung kilut cih dan hi, khualam vai pen. Suak taktak a tua siapa gen Mangkang gamte suahtakna pen ko bang ka pianpih uh, ka khanpih uh. Lo le inn kikal ciang mah upa ding lo. Kawl kumpi koi cihcih zong i thei lo. Ka pau nau pau a cih khat. I Kawl kumpite siman kengkeng kengkeng lai mah hiam a ci le a kithei kik kha lo. Tua gam a kikhang hiam. Upadi tawh kisai in bel hong bum kha lo. Hong nawng kha ngiat lo. In sawt taktak a kikhawm pen zi le pasal Topa zonsak hun le khut lam a ci te khut kha lam lam tak le. Kuaman lam lo kei bek in. Tua khut lam bang ding hen. Ding to lai lai. Ama yang to hen ci pai pai. Khawk ten hong ngam heuh. Thong ngetsak. Tua khit ciang a mi teng a ciah dite ka pute khat na ngak lai. Bang gen hong mi teng a ciah dite tu ban hong hi ci lai aw. Tui pa a zin kawr kawr ding a tu a tun tun nang gen ding ma hong te zi deih naupang khat hong hi ci. Inn tung suk ka nu zong a zum thei lo mahmah khat ahih ciangin ka ta, ka ta. Nong bawlna nuam lawmlawm mah ei. Tu ban gospel lam ciang nang in na ding na thei a. Kikhawm kha nawn lo. Gospel lam nang le kei peuhmah kikhawm kha lo liang koih. Tua zan a Pasian a kizongsak ngam lo. Zi nei ding pasal nei ding naupang no khat in gen cih pen amau a dia a si nuam kei maw, i nu le pa no. Tua ken tua pen tel lo pen cia dena siapa ken ka tate pek mah sikan kici khung lo. Sama a sikan zuih teng un hun mahmah lel a sa. Tua ngetsak zia pen ka ta ok. Ka tapa a neu pen bang a pi te dim ka dang hawh suk. Na awng a i sia neu pen pen dai. Ka tapa pan pi nong tun na pek a a ngaihsa hi. Suak taktak a ka nun pen ong na bang si dia tua dana ka nu bek a mawhsak kei, puipate nupa peuhmah kiho lo ding cih khawng i ken kan dan tua lai. Kiho lo. Kiho lo pi ko ta hi zah dang neih theih tua lamdang a. Tun kei bang ka tate muhna khawng ka zite koi koi hi lo. Cu, cu. Ten ta na piak piak na hi ciu le ka cihna hi lo. Hi ciu cia ka ma gen gen hi lo. Ka zi koi koi le, ka zi nung ki koi koi. I zut zut le. Tua pen i tate khawng in a zia bawk bawk sang zut zut le met zo di ni hoi. Topa zongsak. Amen. Tekkuan khua zongsak lo, zongsak. Pih panpan lo in. Tangval lai. A neu lai. A pian ma pek na mawn a Topa. Mo hoih deih ing na cih ve. Ka tapa zi ing mo hoih deih. I gamah teek le mo ka zaih bawnna zong. Teek le mo kikal kisia tam luai. Teek le mo ka zaih. Tua, ne, ken ka khut phu khan i teh a ci beubeu pen ka zi hi na. Teek le mo ka sunga peuh sawng a teek nu pen ka zi a hang den. Tua tek cia a migi mahmah Pasian itna tawh innkuan kilem thei bek hi cia gupkhiatna thugen pen kei hi. Tua pen innkuan sung hong sik a ni khun khun a ka lukhu kong sawi kuk leh hoih tak na dai. A heh sang cia hi a pasal in. A zin ka nik ka sing ten le kidawm. A nih huang kizan delh lupna nuai a. A pasal pai hian a sih ni. Ka inn hi ka ut ut na om ning. Lupna nuai a bu. Pai manin i gam ah ken America pan i gam a bawl zo ding kisa ni dang. Gam thupi pana i gam a bawl zo ding kisa. I gam bawl phat nang pen nupa lawm ngaih panin ah a kipuah thei nei zaw hi. Amen. Democracy si ko ka innkuan sungah zat ka zat nau sawn mahmah ta hi. Ka zi nei a kipan a zang to hi. Amen. Ka nu khang a bel lap pha lo. Ko khang bel a lap. Tua ahih manin ah kitai cih bang lo. Ka sungpa mungsan in bang ci hiam cih. Ki-ukna na ut kei leh na gampaute paisuk. Sat na ut uh leh na ni no ten cia mun bang a hawm. Ko in pen ki-ukna om lo. Hi zah le kisui kha tum ta le a na lua hia. Ki-uk beh lo. I cik hoih amah le amah thosak. Awlmawh mahmah le bang hong ki-uk lo. Tua dan a ki-uk. Innkuan sung siapa nang gengen le kimah ka khitui a luangluang. Ka gal muh tam lua, ka mitkha na muh lai tam lua. A pa bang nakpi taka beng, a pa nakpi taka beng ina a beng ngong suak pa zong tam. I gamah mihau natna ci, lungtang natna khamtung a bang hang om hiam ci. Kum 10 val 20 kim evangelist ka sep khit teh ka muh thu ina a gai lai-ah, a naupai lai-ah zungol vei pasal a neite sung pana suak naupang nute lungtang natna nei hi ci mukhia hi. Hai-ah crusade camp ka va bawl tak ciangin ah amau pen Sydney lianpipi pumpi nangawn a sem zo dia, a nu le pa pilna pi a tate bang hang hai ci, hai hiam ci. Number 4 suai mangah a bang hang hi ci om hiam ci ka kankhiat teh ABC khat zong a thei lo, an vak le hamsiat pia zo peuh le a nungta thei singtanga mi lungmawl bangmah thei lo numei naupang teng peuh a tate uh kemsak ahih manin Pasian kici theihpih ding, hilhpih ding mi kan lo ahih manin a tate uh tua ciang guai zo hi leng ka tate kem ding pen doctor khat la nuam ing. Kumpi na sem sangin ah ka innsuan na sem sakhiat hi. Kumpite piak teng khat a le teng khat pia phau lel ding. Ka tate pantaksak. Ei tawh sawt kithuah lua i cih tate a hai hi mai. Zawze. Mipil tawh kithuah leh pil sawm ding mang peuhmah hi. Theisiam ding Topa thupha pia ta hen. Kisuang mahmah sam ing, honpi lai kei in. Sau gen lua ci, ti si kha aw, la na sak ciang gen lo a sak aw, na puak nai hiam a ci. Ka late pen a dawng tom in a thu sau hi. Tom luai men siapa ban biak nih tang san. Thu sau hi. I ni thu pen ka vei hian. I nupa i lawm ngat tak pan. I lungsim kibatpih zi le pasal nei tuai sai. Ka u zi pen la u ngiat lo. La dawng khat gen lo, tang khat zong a sak he suak nai lo. Khat tang a nei dong. Ka u pen la u mahmah le ka unau pen la a phuakphuak nam kei ciang. Liphiu hong pai tuan ah lang a ngai ngiat dia Samsung pawl ah. Leiya, leiya. Ka na gil tha tua sa. Ka u ka hi tua bang a bang ci sak kei le aw pi kei ci. Pi a hi a gil tha tua. Ei mite na sak. A len zong. A len zong. Ama. A sak dan a tuamtuam om hi. Cel a sak dan. Ei hi ngiat hi. Tua le ka u in zong. Tua bang ai le. Sin kei sa. A man zong teng. Amau pawh khat sa. Mau ma tun kik ciang. Kim ma nuai kim bang si ngei. A sak ka kai le a sin za tha duai sa. Na sak ngei in sa. Ka ute nupa pen hamsia sa lua. A khan sung uh pen a u kibang. Tun kei zan kim in tho in a, zan la nung suah ciang gelh, lang suah ciang phuak a. Ka inn bawm in un, ka yau nai a mit leh hiah, gas hiah, sok taktak hong koih. Mahang tak u nau kim. Ken teu sawng a pa ka sep leh amah na nu sem thei. A dang hi leh, Uate khawng tawh kituai ding maw? Lawm ngai nuam a kipan hi teng cici maw? Ei cia i ukna zong a kibat kul. Na lawm ngai uh ciang san pianpian ding. Ka basia khawng lei ding, tai pian ding. Sum na kha sum bau kholkhol ding, ka basia bang tai ding. A thuk duh maw, a khum duh cih zong i kitheihpih kul e. Khuado khat a tentan-te pen na pasal duh na thei ta hia pi? Ei nai ke, kum bangzah na pha ta? Kum 80. Ngei si tawh ngah thei lo ding cih teh. Ei lai thei lo ve a. Lai thei lo tawh kisai kei. Mipiu khat tawh bang tungah a beng kilkel suai, manta a duh le manta, manta kha le a sau pian nang thu thu hi le. Leitungah a man pen cih bang om kei, ciahtehna a man pen a kikoih hi le le na. Kawlten ciang a cih pen Mangten khen cin ei zawh ngeu cin a. Ko zawh ngeu ka ci hai taktak uh ciang pen ci, ci thei om lo hi. Ei ciahteh te dandan a kici. Manta bang a sau ka mahmah ciang kang khat hi cin la. A tong pian khat pen manta kha cin a ciahteh peuh le te lai thei kul kei. Bang ci thei ding tua le a meh duh. Subawng a phaute in ah ne huan ding, bel khat ah, bel khat tam kul lo, bel khat sungah be, manta, manta, kha an tam, ta be teh ci dan, be kum ci dan, kha suk nam nga khawng. Tua pen a nam nam in kuang khat tek ah lui in la kuang nga suak. Be te, manta te kuang nga. Na lawmpan a gaih masak penpen a duh pen hi cin ciahteh. Duh loh ding lai masa cih bang thei lo. Ka ciang a ki, ka cih nopna, i zi i pasal in a, i an duh i meh duh nangawn thei lo, bang uk hiam cih kithei lo a, a kisihsan ding tampi tak. Tunin lap lai hang. Amen. Amen. Lap lai hang. Tu mahmah na pasal a nin na zi a nin a hoih pen bawl thei lai te. Lawm ngai nai lote zong lap semsem. Lawm ngai sate zong na kiten pan lap lai. Ka lawm pan bang puan deih. A puan deih. Nang mit tawh kituak ding deih kei zawn la. Ama deih pen deihpih ding kisin in. Na puan bang ngial gual ka tua dan hi le nong siu. Ka ta yawng mi ba le din hang mi ba. Ama deih pen deihpih. Tua teng hi zong an mah man te. Amen. En ka innkuanpih nu tawh kisai thu ka nget nget pen Topa hong pian. Amah pen Kala a ya, Kaya a lam ne a Khalkha, Tedim a kidem hi ciang a Khalkha pai. Khalkha pan a ngah takte tawng ciau, tawng ci van luat, ni teng su tawng cia. Na kikhai pian dan hi. Hi zah a tuang Oi, hong kisai le kei tawh kituak ni teh cin a Pasian in hong pian lak kheu mai le. Amen. Oi na. Pasian hoih dan. Tua manin ah Topa zongsak leng mi maimai kingah lo hi. Halleluiah. Zi hoih pawlkhat in deih in ah amah hoih sawm lo cih leuleu zong khial napi khat hi. Mi zi hoih na deih le nang zong hoih. Piangthak le piangthak kiteng lo ding. Khami le khami kiteng hun ta hi. Amen. Suakkhia pan suakkhia hi. Halleluiah cih tawh suakkhia hi. I tate bang suakkhia pan pen halleluiah. Ding te cing thang ding. Amen. Pai te sawm mai ding cih tawh. Tua zah tawh a khu belbel ding. Leitung zo ding hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung zo a tai ding teng tai. Hoih duaiduai khawng tawh Topa nong deihsak pen hi mah maw cihcih kul nawn lo. Topa tua bang deihsak dangdang lo ding hi. A hoih duaiduai khawng. Awn za nang hoih duaiduai hi cih bang tawh la khawng puak puak maw lo ding. Pasian in nang pen lamto i gam a ding ka leitung a sosak ding a Pasian thupha hong pia nuam ta hi. Amen. Halleluiah. Zomite cih mawk hi lo na Pasian in mi khempeuh khantoh le mi khempeuh nuntakna ding nang hong zang nuam hi. Piangthak le piangthak lo nau ciah lo na khami le khami soke ding. Suakkhia pan halleluiah. Khai ni pung khat tawi khia sa ko suak cih bang deih lo. Zunam sa ko suak khia cih bang deih lo. Tua manin ah Topa Kha Siangtho namsa in suak ding hi. Halleluiah. Tua ni Topa mi bang ta hen. Topa sangsan ni.